Hello guys, haino hai norokno ani vlog o lamsogo. Hwnkhe chwng tini bai song bai joto family miliwi narkel bagano thang. Hwnkhe norok gwdalwi tongdi ani vlog paiyasak, hwnkhe ani channel no kisa subscribe khai ridi, video chajak tongkhai like khaidi, share khaidi, hwnkhe video bahai nangjakha comment khaidi. Eko yang masa nahar tongo bai. Guys, norok ano naiga de, naidi. Eko pura picnic thanglaina amtwi rok se gari nasimang nasimang sok paiya, hwnkhe ba amtwi rok khe se bag khai ma tong sio, tak school o se thang sinani. Age ni muito mankha school amtwi bag khai thangmani sida boi paiya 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 khaiye. Bwsa gari nasing tongmani tak phano sok paiya kho. Phaya. Amo teibo lerjak suka gari no. Hayo da? Gari norok ani vlog paiyasak tongdi ang bai gwdalwi. Bai bo phaikha. O gari ba sok sok pailiya. Tabuk chwng Gondasora bazaro. Auto bai se thanglainai, borok amswk bangya, borok bangkhano bai song, o kotwi tongo, borok rok, borok pai pai thanglaina pho, khe auto nahar kaisa. Tei urogo hwnkhe wantai mairang kaina hinwi thango. Gondasora bridge sok paikha, tabuk khai, takhai Narayanpur thang tongo chini para o, ang khai miya bai song aro phai paikha, ek logi thangna hinwi, tak tei waisa para o thangma tongo, chini yang twi kheno thango, narkel bagano, hwnkhe norok gwdalwi tongdi guys, ani channel o. Tabuk khai ani darling phai tongo, naikijwkma, ih, kono hade bono nasingma tongo. Lasijak po. Hwnkhe takhai borok thangbaikha, bike bai thangna bo thangbaikha, hwnkhe malik phano norok bai nai tongdi vlog paiyasak. Tabuk hwnkhe ani para kwcham sok paikha, agi tongmani omo hwnkhe para kwcham, aro malaikha hinwi kisa vlog khai rikha. Huk naithok sukha, iko. Iko. Hwnkhe chwng Twichakma bazaro sok paikha. Iko do bachwi songni para khai yang twi thango. Iko yang twi thango bachwi songni para, ani dara bini bihikni para. Tak chwng gana o sok paikha. Tei swrapsa khe malainai yang digi no lama. Iko jam nai naidi jam. Iko jam kumun. Phunuk to nuk glak amswk. Kumun de kalaijak tong. Kwthwng mang se nuk ble. Driver babu. Kuaisa oi sisa kwchak. I khep nuk ga diki. Ih, driver ha. Tabuk narkel bagan ni route o haplaikha lama. Bono no bwrwino. Ih, ayang digi. Di guys, thaichuk bagan, sida no thaichuk khaibai mani, iko naidi ma. Sida thaichuk chara khaibai jak, yang ni hwnkhe. Bangmani. Bai khai twi se. Twi kwrwi pha na. Twi ran bai sukha, twi pura watwi phailiya, ta khlai tamjani wngkha. Tini bo montri phaikha, helicopter rok kwlai tong phaijak oro, iko naidi. Ade. Photo buni. Sok pailaikha chwng tak, iko naidi nazara bahai wng tong. Twi ranbai kha twi, watwi kwrwi ni twi. Dailo ma chami. Pa tongthok tong khailai na ba sip sip. Kok khailai tonglai. Sida no bo sip sip tongthok tok aram nangsukha. Onek bosor pore phaikha, 2-3 bosor. Ang khe aram ni pore. Chwng khe yang digi se thanga aswknai. Kuna o. Kuna o bui nukya jaga rogo se chwng khai. Waisa swkle oro phaiwi tongwi thang painai no. Buini hai Goa o thangwi tongmai phano local Gondachara narkel bagano phaiwi oro tongphai. Local Goa. Organic Goa. Party o ma mo khe phai sida rok sa. Sida chwrai rok mimi chawi, a mimi ni mosla sida ani mokol habrwi se yokmani yokmani tabuk khai. Biyang twi thangnai? Haidi. Ice cream tha. Oh, jang ko tongo. Jang phai, jang. Nang thayo. Oh, naikhon no marok phri phaikha. Omo Coconut Island hima ba, bahai khe island wngkha, age rok ba lama kwrwi, bwswk se tongthok tok. Waisa bai machine noka rok bai phainai direct phaiwi maha phaio, oro no bathak rwo noka, amo tak lama rok khaiwi amswk amtwi aram nangliya. Dress no change khaina hinwi thanglai tongo jaga tho. Tang khainai? Tongra. Dress change khaibai kha, takhai photo rok kisa bujagwi reels rok khainai, iko obo kha outfit. Ta phunuk ja. Phunuk, phunuk tai. Onek berai laikha chwng tak, hwnkhe mai chalaina thang tongo, reels rok bo khaisukha, hwnkhe norok nai tongdi teibo norokno phunukgano, hwnkhe yang tamjani wngkha Sido Hare Krishna hinwi bai tongo iko naharde. Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Ram, Ram Ram Hare Hare, Hare Krishna Hare Hare Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Ram, Ram Ram Hare Hare, Krishna Hare Hai hindi ki? Hai hindi. Hai hindi. Oh. Jang de thanai. Bo kaisa lasijakmani, lasijakmani omo camera hwnkhe khe sikirijakna. Chini family rok pura aswk tonglaio. Tak chwng thangwi tongo. Mai chalai sinai. Mai chawi teibo swrapsa berainai norokno bo phunukgano. Naidi guys, iko chwng mai chalaimani yang khai sida uklok bwskang khai yang khai chwng uklok tigi. Iko naidi. Ang no phosa. Gero. Hai he. Hwnkhe mai chalai phiro, norok bai malai phio ano, chwng tak mai chalainai, chalaina se aswk lai tongkha iko naidi. Obo hwnkhe kosongjak athuk bai lubia, hwnkhe tei kwitharok rwui songjak, obo hwnkhe tok bahan, obo hwnkhe gudok, obo hwnkhe muiya chakhwi, hwnkhe wak bahan tongkho, wak bahan khe songjakya. Pengjak obo hwnkhe pura khali wngbai kha iko naidi. Tok bahan songjak khai pura. Hwnkhe norok nai tongdi ani vlog payasok. Abo bo kanai khlai. Abo ai kheno. Naidi guys, tabuk hwnkhe omo rignai kanwi nakha, rang bwtang rok kanwi. Hwnkhe kisa photo rok bujaknai, reels rok swnamnai. Hwnkhe norok jodi ani reels naina hwnkhe ani uko o Insta o ano habwi nai mano follow khaiwi ang ani uko o ri rinai. Hwnkhe norok nai tongdi. Instagram o? 1 hour later. Ho, photo bujak paikha, reels bo khai paikha, sal hapkha, tabuk hwnkhe nogo kiphil lai sinai. Lengsoka dress change khaimang, khaimang, khaimang sijano. O, yang nahade. Sida naithok tongthok thangna muchung liya aroni. Hwnkhe guys, norok ani channel no kisa support khai bai jadi, subscribe khai ridi, video chajak tongkha hwnkhe like khai di, hwnkhe comment bo khaina tapok di, share khai di vlog no kisa. Hindi, thanglai sina hwnkhe. Tata. Hwnkhe tinini ani charge bo kisa kom wngwi thangkha, tei kwswk kwrwi kha. Onek photo bujak kha ani bai mang se, hwnkhe oko tam hinai reels bo swnam kha, hwnkhe charge pai thangkha. Hwnkhe amswk no wngsinai tinini vlog, hwnkhe norok please ani channel no kisa support khai bai jadi. Ang jeswk phunukma norokno phunukha, hwnkhe next vlog o malai phio ano norok bai. Tinini bagwi bye.